Juju Changma Times-o toppettun bekkunore, bap-bei ma-bon lok, seye lok, suniye lok. Ecche 11 tarik March mas 2024. Benne madan Central Mizoram Chakma Student Union ar Central Young Chakma Association toppettun hojpana gojilakkoi dangu Nirupam Chakmare tar Bharodot nuo pudogi Member of National Commission of Scheduled Tribe panar udije. Ar hojpana gojana loge loge hoyekkan gunor gunor Changma somaj hingurinei unnoti podot neja obo, se poidaneyo hoda alochona gora oye ebong CMCSU ar CYCA toppettun dangu Nirupam Chakmare hojoli gocchon Changma somajor hosto bittoni national levelot lumei dibar loi ar sob somoi sombol dibar. Sejendi dangu Nirupam Chakma CYCA ar CMCSU re hoda de, jiddur pare Changma somajor mutole oi para ham no guribo, jiddur pare dejottei baledittei ham guribo, jahate bobissododo tar hamani loi ejette dinot ta dokke guri gom gom podogi Changmattun pan para. Aro hoye jiddur pare Changma somaj unnoti podot anibar chestat tebo ar sombol tebo. Iddur honei juju Changma Times nijo time mone guri hojpana dinei lok duri tebar otali hojoli telo. Patturu turu. Huji ar juju gojer, je jinissan ami hoborot peye, hi hoide National Commission for Scheduled Tribes, iye bottui je ekko member oyon India bidire. Te inor ami gelle hi Sanjay Tharan jen dekkei, Chief Minister-o news-an etton ekkene mane to news-an news-ot plus oi jeye. Te sette ekkene bana ami noi, sara Changmagunotte iyen ekkan birat dol jinis ebong historical jinis. Jehetu iyen protthombar, jodi mistake no ole protthombar obo, Changmattun. Te iyenor hajjo halap onek mane bobissote duge suge Changma jatto ba Scheduled Tribes-un secure obatte, protection-otte onekkani hajjo halap ecche guribatte je sujukkan mane pag elo amar nijo jadottun, Changmattun. Ami iyen jaro wholeheartedly ami to sidu huji gojer, congratulation janer ama pokkettun. Te settei ei je badi somoyanot tui amare je somoyan dili, ami senottei ektal to sidu huji, bobissoteyo je jen pare bondedi gurinei guri amar to sidu somoyan ami penei ektal huji, ami to sidu congratulation je janibatte somoyan pelong, bari huji. Tettei aro ekbar amar MCSU-ttun ar CYCA toppettun sir to sidu juju gojinei badi guri iye mohodan dujei dilung. Thank you. Mizoram Chakma Student Union, tumi indi dagiye ego loge enei more felicitation goronni. Senotte dhonnobad. Ei je National Commission for Scheduled Tribe, ibe Bharat Songbidhanor Article 338A, se onusare ibe ekko constitutional body. Scheduled Tribe, Scheduled Caste, te other backward classes commission, igun, iyon, jedokke guri minority commission bujan. Bharat do ekkan birat bishal desh, 140 crore manuj agon. Te siyot je Scheduled Tribe, jemon ami Scheduled Tribe, Scheduled Caste agon, other backward classes agon. Te egunotte tarar protection ebong tarar welfare ninei Bharat Songbidhanot bohut provision guri age, constitutional provision-o age. Ebong bibhinno taratte ain bana oye. Te sigune hedokke gurinei tara tarar protection or ne nw or, na hudu taratte onye or, ottechar or. Sini investigation goron, ei commission-e goronde. Te se bara tarar ecche socio economic, educational ittedi economic development. Aje iyen do hobor peye jigun ekkena komjor somajot. Sigunore hedok guri uplift gora obo. Te government-or policy edok goron. Central government-e gore, constitutional iyeyo do age, constitutional provision age. Government-or policy age, scheme age. Sigun dole dale tara idu dole loi jate tara NITI Aayog do ST unotte je program ani baneba. Sini bepare commission. Commission-e tara time to time Commission-o member-uno moddhe state-ani ba. Ei bole arokkani state, se chairman-e Constitutional safeguard age. Bharat tarare odhikar de. Sini ground level-ot onukuri commission-or sara. Time to time sini, The existing provision ani bole inadequate guri loi. Jodi sedokke ole aro hi mane policy commission-e. Tarar website sebe tara ham gotte. Tara meeting and sitting. Sitting or meeting with various central government, meeting with various, including central and with state government. Te state-o, onek state-e iye baneye, ST, state commission. 10.5-10 koti ugure estimate. Senotte By 2047, je Bharotan ekkan je Bharotor jonogon Bharotor biksit rastro obatte gele all section of the people, sigun do biksit obo. Ami pijedi thei gele Scheduled Tribe, OBC, Scheduled Caste pijedi thei gele Government-ore suggest guribatte. Jigun prai extinct oi jabar para poristiti. Sigunotte India government-e tara Tripura idu Bengal se iye do. Pallara do scheme je educationally, economically, Dole dale ground levelot implement or not, sini rini sanayo. Iyot member ijebe more je mane nijukto gocchon. North East-ottun bana mui obe. North East tribal. Bole North East represent gore, siyen noi. We represent the whole, all the STs. Ekko ST agon. Ami tarare represent guri. Tara welfare-otte sinte bhabona guribatte ebong tar protection, tara development-otte sinte bhabona guribatte government-ore time to time advice guribatte ba ekkan sensitize guribatte ebong ST unor bepare time to time president-o idu report dena. Tarar obosta bebosta lonei. Isi ekko report-tun toyar ole president-o idu don dena.